Croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n Cywion hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin, byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, ydw fi, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y swig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Esgidiau. Esgidiau. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau gyda ni yn nawr. Hwrei! Esgidiau. Esgidiau. Nawr Harry, mae'n amser agor y bocs I ffwrdd â ni. Wyt ti barod? 1, 2, 3. Esgidiau. Ti eisiau trio nhw mlaen? Ia. Esgidiau. Esgidiau mawr. Wyt ti'n gwybod ble mae'r esgidiau yn cuddio? Da iawn ti. Esgidiau. Sio mam I roi'n ymlaen? Ti'n gallu deud sgidiau? Esgidiau. Da iawn. Esgidiau. Dyma esgidiau newydd. Dyna neis. Esgidiau. Esgidiau. Esgidiau beli. Dwylo, neidio lan a lawr. Dir randir geiriau eto. Dir nawr. Hwrei! Esgidiau.
Esgidiau. Nawr Harry, mae'n amser agor y bocs i ffwrdd â ni. Wyt ti barod? 1, 2, 3. Esgidiau. Ti eisiau trio nhw mlaen? Ie. Gweidda gyda fi. Esgidiau. Da iawn ti. Esgidiau mawr. Wyt ti'n cofio ble mae'r esgidiau yn cuddio? Da iawn ti. Esgidiau. Si mam i roi'n ymlaen? Ti'n gallu deud esgidiau? Esgidiau. Da iawn. Esgidiau. Dyma esgidiau newydd. Dyna neis. Esgidiau. Esgidiau. Esgidiau bele. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed, beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Esgidiau, esgidiau, esgidiau yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti. Ta-ta!